Iaith ac ecoleg. Wel, y ffordd dwi'n gweld mae pob beth yn gysylltiedig, yn dyri. Mae fel ecosystem a mae diwylliant a'r ecosystem biolegol i gyd yn cyd-fynd gyda'i gilydd. Maen nhw'n bethau sydd wedi tyfu ochr yn ochr mewn ardal a efo'r tir ac mae'r cyswllt yna yn glir, dwi'n meddwl. A felly, dwi'n mynd gweld unrhyw clash rhwng bod yn ecolegol gydwybodol ag bod eisiau gweld parhad diwylliant a iaith sy'n gysylltiedig efo hynna. Fi'n credu mae'n bwysig i ymgyrchwyr iaith yn benodol edrych ar economi cymunedau cyn dechrau siarad am cannoeddiaeth ieithyddol, achos mwyn sicrhau cannoeddiaeth ieithyddol diwylliannol, mae hefyd eisiau sicrhau cannoeddiaeth economaidd. Mae y ni adnewyddol yn ffordd o creu economi lleol. Mae yna lot o enghreifftiau yn yr Alban yn benodol ar hyn o bryd, lle mae yna cymunedau gwledig wedi cael perchnogaeth dros technoleg adnewyddol, a trwy cael perchnogaeth lleol ar technoleg adnewyddol, maen nhw wedyn wedi creu economi cynhaliadau eu hunain. So maen nhw'n gwneud arian mas o yn ei adnewyddol. A trwy'r arian yna, maen nhw'n gallu sicrhau bod ysgolion nhw'n aros ar agor, maen nhw'n gallu creu busnesau lleol, maen nhw'n gallu creu economi lleol, swyddi lleol, a trwy hynny wedyn yn sicrhau bod eu iaith nhw yn yr achos yma, ecoleg yn yr Alban, dyfodol iach a cynhaliadau. Wel, i fi, o'n i hyd yn gweld yn gysylltiedig ers pan o'n i'n eitha ifanc. O'n i rioed yn gweld pam fysyn nhw ddim yn gysylltiedig. Dwi'n gorfod gwneud cam meddyliol mwyn gallu meddwl am iaith a diwylliant ar wahân i gwestiynau ecolegol. Dwi'n gorfod gwneud cam ymynyddol achos dwi ddim yn dod yn naturiol o gwbl.